Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду-кх. Аса тхан хьоме паччахье. ТӀемаш беш, беш, матта гӀала юкъе кхаьчнера тхо. Районаш цӀанъеш. Нохчийн бераш ду аьлла, тӀедаьхкинера тхо кхунтина. Кхузахь хӀорш а хилла, шайн нормально. Тасадалла дохкуш. Маттара отдел а яьккхина кхара. Отдел хӀара районехь а яьккхина, иштта. Зачисткаш еш, вадугӀуш ду хӀара бераш. Хьалха ваьлла. Актив ву бантя. Трофей хӀума а ву кхара хьаяьккхина. Живый ещё хьая. ХӀара бераш, иштта. Тасадалла дохкуш ду. Апти, ахь хӀума олий вай паччахье? Паччахье ассаламу Ӏалайкум эр ду оха. Салам-маршалла ду тхоьгара массаьргара. Паччахьо тӀедиллина декхарш вай чекхдохуш ду, вай чуьра са дӀадаллалц догӀуш долуш ду, Дала мукъалахь. Болх кхидӀа беш бу. Сацор болуш бац, Дала мукъалахь. Бай вай духха, кхин хьалаялар бен берийн охьаяьлла яц, ле ер яц, вайн динарг вай дитина дац, ле дуьтур дац, Дала мукъалахь. ХӀара кӀентий уллехь мел бу, цхьа а проблема яц кхунна. Валлахи, яц. ХӀара берзалой, хӀара берзалой. Летар йолуш ю, тӀаьхьа гуш ю. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! 24 на 7 болх беш ду вай, иншаллах. Ахмат, сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Настрой муха ю? Боевой ю. Боевой. Ва отар ду вай шайтӀанаш, иншаллах. Иштта бераш ду, тасадалла дохкуш ду. Иштта хӀума ду тхан хьоме паччахь. Яьккхина трофей, гайтал тӀе. ХӀара трофей ю, хӀара яьккхина. ХӀара, ассаламу Ӏалайкум, Рамзан Ахматович. ХӀара трофей, мел маж къан къежел елахь, порох дӀа ца делла хьуна вай, 24 на 7 вай болх беш ду хьуна, Аллаху акбар. ХӀара трофей шолгӀа хьаяьккхина ю, кхоъ вевзаш. Алхьамдулиллах. Ахмат, сила! Аллаху акбар! Ахмат, сила! Аллаху акбар!